Komið sæl og verið hjartanlega velkomin í Háskólan á Akureyri. Nú mun fara fram rafræn kynning á námi í fjölmiðlafræði, en það einungis í boði við Háskólan á Akureyri. Með mér í dag Sævar Helgi, nemi í fjölmiðlafræði, og með okkur einnig Heiða Kristín, sem skrifstofustjóri á hug- og félagsvísindasviði. Við munum hefja leik á stuttri kynningu á Háskólum á Akureyri, og því næst munum við kynna fjölmiðlafræðina sérstaklega. Gjörið svo vel. HA þriðji stærsti skólinn á landinu eftir HÍ og HR. Við erum með 2400 nemendur og 200 starfsmenn sem okkur finnst alveg fullkomið. Þetta gerir það að verkum að nánd við kennara mikil og nemendur tínast ekki fjöldanum. Hér allt til alls, við erum með lesrými, ókeypis rækt sem hægt að nálgast alla sólarhringin, bókasafn, rannsóknarstöður og mötuneyti. Á Akureyri allt til alls, við erum með stúdentaíbúðir sem tiltölulega auðvelt að fá íbúð á. Hér gott útivistarsvæði en hlíðafjall auðvitað bara í bakgarðinum, æðislega sundlaugar, hægt að skreppa tónleika eða leikhús og svo auðvitað frítt í strætó til þess að flakka milli allra afþreyingana og veitingastaðana sem í boði. Allt grunnnám við Háskólan Akureyri í sveigjanlegu námi sem þýðir að engu skiptir hvort þú sér staðarnemi eða fjarnemi. Allir fylgja sömu námskránni og námskröfur eru þar sömu. Flestir hefðbundir fyrirlestrar eru teknir upp og settir á kennsluvöf. Allir fjarnemar koma nokkur sinnum á námstímanum í stuttar kennslulotur til Akureyrar. Þar sem megin áhersla lögð á verkefnavinnu og umræður. Þar gefst þér tækifæri til þetta kennara, samnemendur og annar starfsfólk háskólans og tengjast enn betur háskólasamfélaginu. Prófið hægt að taka hér á Akureyri í símenntunarstöðum land allt eða í viðurkenndum háskólastofnunum eða sendiráðum erlendis. Jæja, þá ættið þið að vita eitthvað örlítið meira háskólan á Akureyri, en núna skulum við vinda okkur beint í fjölmiðlafræðina. Þannig að gjöra svo vel, Sævar. Já, takk fyrir. Já, ég eins og sagði hann Sævar Helgi og ég fyrsta snemmi í fjölmiðlafræði sem mjög fjölbreytt nám. Og sem sagt, á fyrsta ári þá byrjum við að taka mjög svona fjölbreyttan grunn bara af félagsvísindum og sem sagt, svo seinna í náminu fókusa meira á svona hluti tengda fjölmiðlum og fjölmiðlafræði sem ég náttúrulega ekki ennþá komin í, en hef lesið og heyrt að sé sem sagt, námið einbyttist meira að fjölmiðlum og fjölmiðlafræði seinna. Og já, áhugandi sem ég ferði, ég svona bara helst á félagsvísindu, gagnrýn hugsun og svona. Þessi hann hefði tekið inngang af fjölmiðlafræði, þar sem við fáum að hérna, fullta fólki í heimsók, sem bara af öllum sviðum í fjölmiðlageiranum, fáum rannsóknarblaðamenn, fáum svæðistjóra innan Norðurlanda RÚF, svo kynnustu bara svona venjulegri blaðamennsku, hvernig er að fara að tala við fólk bara sem í sauðburði og svona bara sem við sjáum í fréttunum. Og síðan kynntustu líka, eins og við sagðum, rannsóknarblaðamennsku, bara þá erum við að tala bara rannsóknarblaðamennsku sem tekur kannski bara 1.5 ár að vinna einhverja frétt og fara allt í voðalegri lengd. Og þá kynntustu bæði honum hérna sem Kveik og kynntustu bara hvernig hann var að vinna sem sagt, samherjamálið. Og bara fengum að vita hvernig ferli var hjá honum og þá var hann bara búin að vera í ár að vinna þess á fullu og bara enginn nema konunas vissi hvað hann var að gera og svona frekar áhugavert að kynnast því. Já. Og hvernig svona námið skipulagt? Er mikið verkefnavinnu? Er þetta stór hópur sem situr bara fyrirlestra eða hvernig? Já, það náttúrulega bara mjög misjafnt eftir áfangunum. Í sumum áfangunum er mjög mikil hóp að vinna. Og þá var til dæmis einn áfangi sem ég var í daginn að það sem sagt og mjög mikið af hérna skiptinum því að var kenndur á ensku og þá var ég bara skipaður í hóp með tveim skiptinum sem var mjög áhugavert að vera að vinna með þeim. Þeir voru bara með allt öðruvísi, þú veist, hætti sem þeir unnu námið og voru bara, þannig að það var alltaf vesen og samt skemmtilegt að þú veist vera með þeim því að það var bara allt öðruvísi. Það svona fjölbreytt sýn sem myndast. Já. Og þið lærið þau eins og komst inn að þið farið inn á alla þessa helstu þætti fjölmiðlunar eins og prent og sjónvarp og útvarp og allt þetta. Og það eru ýmsir mögulegar náttúrulega sem standa á fjölmiðlufræðingum í boði á námiloknu. Af hverju ákvæmst þú að velja þetta nám? Ég ákvað bara að velja þetta, mér finnst bara gaman að skrifa. Mér finnst bara áhugast að skrifa og þú veist, ég gaman að svona bara tengingu við fólk að þú veist bara ég veit ekki hvað ég vil gera með námi, það er hægt að vinna í fjölmiðlum, svo líka hægt að vera svona fjölmiðlafulltrúi og fyrirtækjum stofnunum og það er alls konar spennandi störu sem að koma út þessu og fyrirverandi bæjastýr á Ísafirði var í þessu námi, það er ekki rétt. Það passar.
Þannig að það eru ýmsir mögulegar í bóðið sem standa að námi lokknu. Ég ætla að minna ykkur á, segja ykkur frá því að það svona Q&A box á skjánum ykkar. Þannig ég hveti ykkur endilega til þess að senda okkur inn spurningar ef einhverjar eru og við munum svara eftir bestu getu. Heiða, eitthvað svona sérstætt sem að nauðsynlegt að taka fram varðandi fjölmiðlafræðina? Nei, kannski bara gaman að segja frá því að það verður sem sagt, það komið inn í námskrá núna í fyrsta skipti, nýtt námskeið sem heitir nýmiðlun, internet og samfélagsmiðlar. Það hefur ekki verið áður og það verður kennt í fyrsta skiptið á næsta skólaári minni mig, þannig að það alveg nýtt. Og nemendur í fjölmiðlafræði, þeir hafa gefið út alltaf jólablað í samvinnu við vikudag og eins verklegt námskeið í ljósvakamiðlun sem að hún Sigrún Stefánsdóttir hefur verið með sem að ansi margir þekkja nú til og það verklegt námskeið þar sem að unnið með hérna rúf og öðrum miðlum allt land þannig að það þú ert eftir að fara í mörg skemmtileg svona verklegt námskeið. Já, síðan líka jákvæðu fjölmiðlafræðina, við erum ekki voðalega mörg að mynda svona mjög góð tengsl við kennara, eins og bara Sigrún sem var að tala ég kannski fimm í tíma hjá henni og bara svona þetta ræða við hann og hún alltaf bara frábær í að segja mann fréttaskrif og hvernig þetta vinna fréttir. Nákvæmlega. En það ýmislegt í boði og þetta tekur á öllum helstu sviðum fjölmiðlunar og við hvetjum ykkur endrið til þess að kynna ykkur námi nánar inn á vefsíðun okkar unak.is. Eru einhverjar spurningar komnar inn? Nei? Ef að engar spurningar eru þá förum við að segja þetta gott hér í dag en eins og ég segi þá hvetjum ykkur til þess að kynna ykkur málið frekar á unak.is. Hafið endilega samband við okkur ef að eitthvað óljóst og umsóknarfrestur til og með 15. júní. Takk fyrir okkur.